Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'da. Alhamdulillah urang sadaya ditepangkeun deui dina riungan anu kalintang pisan mulyana oge kalintang pisan pentingna bagian tina amanat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wengi ieu anu dibahas bagi ras bakal langkung nyesegan sareng ngayakinkeun pentingna riungan sapertos kieu. Saya Asarawi bade mintonkeun fenomena alternatif kasus dina membaca dan menafsirkan Quran. Iwatu iman sadaya anu kitab-kitab sanes teu kauji ku waktu tangtos sanes lepat Allah anu ngalungsurkeun tapi umatna ante ngamulamanti sakuartos ngadipi barang diparentakeun ku Allah justru ngarobi. Sedangkan Islam melungsur usiana lebih panjang, masa berlaku lebih panjang, tapi alhamdulillah ku perjalanan waktu Quran masih kena asli seperti diawaskeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pada dina perubahan zaman anu kalintang pisan berkembangna dina agama sanes mah nambihan waktu teh lungsur gitu. Dan aya kan perubahan itu kepastian, segala sesuatu terkena dengan hukum evolusi kalau bahasa. Terkena dengan hukum evolusi. Hukum evolusi dina bahasa kitab Sati Acan mah justru semakin rusak sampai hilang. Tapi evolusi dina Islam mah bahasa Arab sareng Quran evolusi progresif, misalnya regresif lungsur gitu. Mereka hilangna. Mudah-mudahan gitunya sampai sekarang deka ayeuna terjadi dina perkembangan bahasa Arab sareng Al-Qur'an. Terjadi evolusi progresif, semakin lama semakin sempurna. Semakin lama semakin sempurna. Eta margina riungan sapertos kieu awis eta aya pancen pikeun ngaraksa ngariksa Al-Qur'an. Boh bacaanana, boh seratanana. Quran teh bahasa lisan. Bahasa lisan awan karena disebut Quran ge bacaan, bahasa lisan. Tapi sekaligus di awal Allah pas meninggalkan bakal jadi bahasa tulisan mangsa can aya gitu kan. Kitab mah teh can aya. Tapi kita sifatkan dari kitab itu. Maka terjadilah insya Allah mudah-mudahan orang sadaya tiasa berfungsi sebagai umat-umat sate asana. Justru dengan bertambahnya waktu nu kedahna mah secara umum sadaya bahasa itu berubah terang pindah makna. Tapi Quran mah sana dipisahkan mana bahasa Arab mana Al-Quran. Padahal bahasa Arab teh bahasa Al-Quran, jadi sanes bahasa asing. Kada bisa ngemut bahasa Arab bahasa asing sanes. Bahasa Arab bahasa agama. Sanajan aya bahasa Arab nu jadi bahasa nasional kelompok bangsa tertentu. Tapi pada dasarnya bahasa Arab mah bahasa agama. Jadi tong disebut bahasa asing tapi bahasa agama. Bahkan ibatu imah sadaya di akhirat ge urang bakal berbincang dalam bahasa Arab insyaallah. Ibatu iman sadaya alhamdulillah disadangan ku Ustaz Akmal urang ngaoskeun masih serat Anisa 84 anu kagungan teh ditinggal halaman 2558. Sakali deui bahasan kalintang pisan pentingna
Lantaran si Asy'ari mentonkan fenomena membaca sekaligus mengartikan Al-Qur'an. Anu seterusnya ada peluang, ada ruang. Tadi teh ya sadaya bahaya ge bakal diancam ku evolusi teh. Kalebet bahasa Arab sareng Al-Qur'an namung nu terjadi bahasa Arab sareng Qur'an mah semakin lama semakin sempurna. Jadi evolusi tapi progresif. Nu sanes mah evolusi regresif. Rusak hilang. Tidak ada satupun agama sebelum Islam anu kitab sucina aya kana aya hilang. Tapi alhamdulillah mudah-mudahan ieu pancen moya urang teh masih panjang kana lalakon urang kada siap janten mataran teh eta. Generasi sebelumnya pas berhasil tepatnya patarosan urang teh mampu tidak mengambil fungsi sedang peran eta. Mangga diaturanan ka Ustaz Akmal kanggo maoskeun bade diaos ayatna heula mangga bade langsung bae mangga kanggo ngahemat wangtos mangga halaman 2558 paragraf kedua mangga diaturan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, idza darabtum fi sabilillah, apabila kamu pergi untuk berperang di jalan Allah, fatabayyanu, maka telitilah, wala taqulu, dan janganlah engkau mengucapkan liman alqa ilaikumus salama, kepada orang yang mengatakan kepadamu, mengucapkan kepadamu salam, lasta mu'minan, kamu bukan orang mukmin, kamu bukan orang beriman. Wa ala dzikri dzalika, dan atas bacaan itu, qala, berkata, li, kepadaku, akhun karimun, saudaraku yang mulia, kuntu asma'u ihdal idzaati, aku pernah mendengar sebagian pengaku, wa akhtau, dan mereka salah, wa qalu, mereka berkata, fatathabbatu, badla min fatabayyanu, mereka salah, mereka berkata fatathabbatu, pengganti dari fatabayyanu, fi qaulihil haqqi, dalam firman Allah Ta'ala dalam surat Al-Hujurat, ya ja'akum fasikum binaba'in fatabayyanu, jika datang kepadamu seorang fasik, orang fasik membawa kabar berita, fatabayyanu, maka telitilah kebenarannya. Wa aqulu, dan aku katakan, hadhihi qira'atun min qira'ati, ini adalah salah satu bacaan dari berbagai bacaan. Wal ma'ani daiman multaqiyatun, dan maknanya selamanya sesuai. Fatabayyana maknaha qalibul bayani liyatasabbata, maka tabayyun maknanya talabul bayani, mencari penjelasan, liyatasabbata, supaya pasti. Wa na'rifu, kita tahu, annal qur'ana, bahwasanya Quran, qad nazala ala sab'ati ahruf, turun dalam 7 huruf atau 7 dialek. Wa kitabatul Quran, dan tulisan Al-Quran, kanat, pada awalnya, bigoiri naqtin, tanpa adanya titik, wa bigoiri syaklin, dan juga tanpa adanya baris atau harokat. Wa hadza halu ghairu halina, dan ini tidak sama dengan zaman kita sekarang. Haitsu najidul hurufa, ketika kita mendapatkan huruf, qad tamma tashkilaha, telah sempurna barisnya,
harokatnya bil fathah dengan fathah, wad dhammah dan dhammah, wal kasrah dan kasrah. Wa nahnu na'rifu dan kita tahu anna hunaka hurufan mushtabihatus surati. Kita tahu bahwasanya di sana ada huruf-huruf yang samar bentuknya. Fal ya tatasyabaha ma'akul min ya wal nun wa ta wa tha. Maka huruf ba itu samar dengan huruf ya, huruf nun, huruf ta dan huruf tha. Walam takun hadhihi nuqta mawjudatan dan tidak ada titiknya, titik itu tidak ada. Walam takun hadhil alamah mawjudah dan juga tidak ada tanda-tanda qoblal hijazi saqafi sebelum masa hijaz saqafi. Wa kanu yaqrauna dan mereka membacanya min malakatil arabiyyah de karakter dengan malakah arabiyah, wa min talqin wattiba'u lil wahyi dan juga mengikuti wahyu. Walidzalik karena itu fatabayyanu mimman tatakawwanu dari siapa yang menyusunnya, tatakawwanu min alfa menyusunnya dari alfa, huruf fa itu walam yahdus fiha khilafun, pada huruf fa itu tidak terjadi khilaf. Wata wa baqiyatul huruf hiya alba wal ya wal nun, itu mungkin berubah titik. Wa qul wahidati min hadhil ahruf dan setiap salah satu dari semua huruf tasluhu an taj'alaha bisa menjadi tasabbatu biwad'i nuqatin, bisa jadi tasabatu dengan menyimpan titik, au taj'aluha tabayyanu atau membacanya dengan tabayyanu. Innahu khilafun fi nuqti, ini adalah bahwasanya ini tuh khilaf atau perbedaan dalam memberi titik. Walau hadzafana naqtu, kalau kita menghilangkan titik, la qara'naha ala aktsari min suratin, kita akan membacanya dalam banyak bentuk. Walladzi natabi'uhu fi dzalika, dan yang kita ikuti tentang itu, huwa ma warada 'anil wahyi, yaitu yang dinyatakan oleh wahyu, alladzi nazala ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yang diturunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walidzalika, karena itu, indama ja'u bi syakhsin, ketika datang seseorang kepadamu, lam yakun yahfadzul qur'ana, yang tidak hafal Quran, wa ahdaru lahu mushafan, kemudian disodorkan mushaf, la yaqra'u ma fihi, untuk akan membaca apa yang ada padanya. Faqala, sebagaimana ayat lain, son'atallahi wa man ahsana minallahi son'ah, walam yahdus khilafu fi sad, tidak terjadi khilaf pada huruf sad, walakin hadatsa khilafun fil ba, akan tetapi terjadi khilaf perbedaan ketika membaca ba. Fahiya shalihatun litakuna ba'an aw nunan, maka ia itu bisa dibaca ba atau juga nun. Kadzalikal ghain, begitu juga dengan huruf gin. Yamkinu an takuna ainan, itu bisa juga dibaca huruf ain. Wa qira'atu hadhil ayah fi qira'ati Hafs, dan bacaan ayat ini adalah qira'ah Hafs, yaitu sibghatallah wa man ahsanu minallahi sibghah.
Wa indama qara'ahal insanu, ketika orang membacanya, alladzi la yajidu hifdzal Qur'an, yang tidak benar-benar hafal Quran, qala, maka membacanya tuh son'atallahi wa man ahsana minallahi son'ah, wal makna wahid, dan maknanya itu sama. Quran nalika lungsur dalam bahasa Arab, bahasa lisan. Kemudian pada masa yang sama Rasul merintahkan pikeun nyerat. Aya penulis formal, aya penulis anu inisiatif kepentingan ngaranjeuna. Kebanyakan menghafal. Jadi bahasa Arab mah budaya lisan. Anu nyerat teh anu teu apal, punya kelemahan dalam hafalan. Rumasah bisa salah teu apa nyerat. Umum nama menghafal. Maka yang standar naon? Hafalan, bacaan. Kemudian tulisan. Nah, tulisan di masa itu tidak bertitik dan tidak bersakal. Itu tidak bertitik, tidak bersakal. Teu aya tanda baris, teu aya titik. Maka bakal aya kecap-kecap anu samar. Contohnya dicontohkeun na bae, leres kajadian dina kitab-kitab tafsir diserat anu beda baca teh. Contohnya fatabayanu diaos fatasabatu. Non margina sabab ta ba ya na sami teu make titik mah kan. Fatabayanu sareng fatasabatu sami. Macana we beda teh tulisan mah sami da teu nganggo titik pada zaman itu. Gitu. Bahkan menarikna teh maknana tidak tebih deui. Makna teh robah. Eta margina aya sebagian maos fatasabatu pada masa sebelum kodifikasi. Masih dibaca seperti itu. Kenapa? Karena tidak berubah apa-apa, cuma beda baca saja. Lantaran pada masa itu tidak tanpa teu aya baris, teu aya titik. Maka fatasabatu sami sareng fatabayanu, tulisanna sami. Kalimat-kalimat atau napi huruf-huruf anu samar seperti itu. Ta ba na ya kan sami kan itu. Maka fatasabatu sareng fatabayanu sama, dan kemudian sebagian menganggap tidak apa-apa. Kenapa? Lantaran hatina teu robah. Tapi kayak ujung nama. Nah standar teh hafalan. Bukan tulisan tapi hafalan yang jadi standarnya. Kemudian contoh sanes. Ayeuna ada mah contoh nu kantos terjadi surat Al-Baqarah hiji 38. Kedahna sibghatallahi wa man asanu minallahi sibgo. Kata sibgo bakna teu ngangge titik pan baheula mah. Go na teu aya titikan. Maka ba tiasa diaos nun. Go tiasa diaos ain. Bin sareng ain sami teu nganggo titik. Mata kaya nu maos sanatallahi wa man asana minalis sanah. Anu bakuna sibgatallahi wa man asana minallahi sibgo. Eta ge sami deui maknana tidak jauh. Sibghatullah calepan Allah, sunatullah ciptaan buatan Allah. Apakah bisa kita toleransi itu? Tidak, gitu. Walaupun pernah terjadi. Kenapa? Nah, pada masa kodifikasi Al-Quran zaman Utsman ditentukan bahwa bacaan itu yang jadi standar nu diulangkeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cara baca yang berkembang walaupun dengan pikiran ada nama-nama sarua tidak boleh. Kembali kepada apa yang diajarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sekaligus urang sadaya kaguan kesimpulan paingan penting hafalkeun teh eta.
Ayana penghafal Quran teh penting, sama standarnya bacaan. Bacaan zaman Rasul kada sami kanu ayana tulisan itu rentan. Tadi teh ya kangenan awalna teh aya titik, teh aya baris, teh aya tanda-tanda. Maka banyak terjadi kantos-kantos hal yang berbeda bahasa. Tapi orang membaca begitu kenapa? Karena tidak mendengar langsung apa yang dibaca Rasulullah, dia paham artinya. Mata bacana saja pas sabatu sekarang patabayun sami. Lantaran tabayun teh harusnya tolabut tasbih, sami kan. Maknanya sama. Orang kada sekali deui bersyukur alhamdulillah Quran berjalan berkembang, semakin lama semakin sempurna. Bolehkah menambah-nambah yang tidak diajarkan Rasul? Nitikan menang teu. Ngabarisan dongeng teu tengi sebabna maslahah mursalah. Tidak semua yang baru itu bid'ah. Tapi aya maslahah mursalah justru bermanfaat menjadikan Quran semakin sempurna. Orang maraos. Weh dititikan, weh dibarisan, geus urang nerjemahkeun teu ngadae kena kapungkur. Kalintang bisa sesahna waktu ada karena masalah nalika terjadi perubahan kumaha karena baca beda aksen kan sebab 7 Arab teta 7 aksen orang Arab beragam bacanya. Pada zaman Rasul teu karaos nah margina perkembangan Islam cuma sekitar beres wungkul. Islam berkembang sampai ke Mesir, ke Syria kan jadi masalah. Aksen bahasa Arab berbeda-beda. Maka pada masa Utsman terjadilah kodifikasi walaupun pada masa itu belum bertitik pada zaman Utsman, belum ayat saka tanda baris. Tapi berkat banyak orang yang hafal. Andaikan pada masa Utsman belum ada yang hafal, tidak ada standar. Tamarina dikintuan naskah-naskahna mushaf ka setiap gubernurna apal Quran gitu. Dikintuan ke Mesir ke gubernur iya Quran gubernurna apal Quran. Dikintuan ke Yaman iya sebarkan di Yaman teu meunang aya tulisan lain ti ayeuna mah dekodifikasi dibakukan tulisan anak aya si gubernurna hafal Quran. Ieu teh iman sadaya itu sebabnya peristiwa besar dina Islam di aya syariat kunut nazilah anu sesuatu yang sangat penting syariat ngadua dina salat. Lantaran naon peristiwana pada tahun keempat Hijriah setelah perang Uhud ada satu kelompok Bani Amir didakwahan teacan nampak kemudian pamimpinna berpikir kemudian ngobrol kumaha lamun dikinteun we cenah atuh ngawulang. Mereka ingin atau minta dikirim pengajar Quran, dikirim 70 penghafal Quran. Ahli sufah teh ya. Aya kelompok penghafal Quran ahli sufah di Masjid Nabawi. Kemudian ternyata dibunuh yang 70 itu. Rasul sangat bersedih kahiji pelanggaran hukum internasional membunuh utusan, anu kedua mereka penghafal Quran. Maka lahirlah kunut nazilah. Rasul dugi ka sabulan campleng ngaduakeun peristiwa itu sebulan campleng. Setelah sebulan campleng dianggap selesai berhenti weh henteu kunut deui harita weh selama sebulan. Kadienakeun wargi-wargi urang anu nganggap lirenat saja sasasi teh lain liren kunutna cenah liren ngaduakeunana gitu. Ngaduakeun ka eta kaumna gitu. Doana jadi langkung umum we dulur urang sabagian mah masih keneh kunut unggal subuh gitu. Padahal salaras nama di tiap waktu sholat bahkan nalika witir Rasul ngadua kunut lantaran maut pupusna 70
penghafal Quran. Kemudian di masa Abu Bakar terjadi juga yang anu sarimag eta margina Abu Bakar, Umar sareng Utsman sepakat orang kodifikasi, kumpulkeun tulisan-tulisan, kumpulkeun penghafal diakurkeun. Jadilah mushaf Utsmani anu ayeuna urang mah alhamdulillah masa-masa rentan itu sudah lewat. Namun tangtos tanggal oleh orang sadaya bisakah kita menjaga upaya umat sebelum kita nu parantos maksimal ngalaksanakeun amanat Rasulullah. Urang sadaya parantos masa yang agak panjang peryogi ningkatkeun sumangat naon margina iwati iman sadaya bahasa itu kan ada evolusi eueuh nu apal mah rentan gitu. Dapat tulisan mah seperti tadi kajang tenan iwati iman sadaya mudah-mudahan bahasan awal ieu janten semangat tambih kanggo urang sadaya ieu teh sangat penting. Lantaran mun teu kitu berarti iman sadaya ti Isa ka Rasul cuma 700 tahun. Tapi Quran Injil tidak ada. Taurat apalagi bahasa Ibrani yang berlaku pada Isa dan Musa bahasa ibunya. Sana Ibrani ayeuna. Lantaran tadi teh hukum bahasa semua begitu, bahasa berkembang. Bahasa Sunda ayeuna jeung baheula kan geus beda. Kalau tidak dibakukan bakal aya perubahan. Iwati iman sadaya punten rada panjang simkuring sareng Ustad Akmal ge parantos sepakat ieu teh penting didugikeun. Betapa pentingnya menghafal Quran walaupun tidak semuanya, ya masing-masing sebagian yang kita mampu. Da peryogi bakat tertentu baik apa 30 juz mah. Nah magina penting ayeuna teh bapak-bapak dianggap teu penting. Dicela maknya ngajar di tah ngapalkeun. Jadi tercela guru anu kita ngapalkeun teh ayeuna mah. Tangtos kanggo hal yang lain silahkan, tapi kanggo Quran mah tidak bisa berlaku seperti itu. Ade Armando kenal ngapalkeun Quran, baca we cenah. Meakeun waktu nanti itu tanpa iman, tanpa pemahaman di urang ngobrolkeun mah kitu. Bapak ka emotnya, mun aya naskahna perlu apa henteu? Nah, tinggal maca we kan gampang. Tah tong waro nu sanes urang kadang-kadang begitu. Teu penting apa ngapalkeun Quran, nah tinggal maca we. Seperti itu pada tadi teh ya bahasa kena evolusi, kemudian mana jajar nambang utamana nu diaoskeun ku Rasul bahasa eta kadah nyambung bacaan eta tepi ka ayeuna. Walaupun dalam perkembangan tadi teh bahkan ada 7 dialek, kemudian cara nulis yang berbeda pada perjalanannya. Tapi tadi teh aku kemudian kadugikeun alhamdulillah dina Quran mah sareng Islam mudah-mudahan evolusi teh progresif, semakin lama semakin sempurna, bukan semakin lama semakin rusak dan semakin jauh dari sumbernya. Beki jauh tina sumberna tangtos bahaya langkung ageng, langkung rentan. Tos sabar tahun ayeuna ti Rasulullah 1440 lebih 2 kali lipat antara jarak Rasul sareng Nabi Isa. Isa ruksak marah 700 tahun. Injil hilang. Taurat hilang. Al-Quran alhamdulillah mudah-mudahan generasi berikutnya tiasa nyepeng eta karya-karya para ulama sate acana kaum muslimin sate acana anu sami-sami nyaepkeun waktos pikeun ngamula manti ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Mangga Ustaz teraskeun deui. Walakin qiraatul Qur'ani tauqifiyah, akan tetapi bacaan Al-Qur'an itu sudah dibakukan. Wa itba'u lil wahyi, dan mengikuti wahyu alladzi nazala bihi Jibril,
yang turun dengannya Jibril alaihi salam min indillahi dari sisi Allah ala rasulihi kepada rasulnya sallallahu alaihi wasallam wala yasihu li ahadin dan maka tidak boleh seorang pun an yaqra'al qur'ana membaca Al-Qur'an hasbu ma yarahu cukup dengan apa yang ia lihat wa in kanat suratal kalimati tuqubila walaupun bentuk kalimatnya itu bisa diterima wa tatasi'u lahu bahkan meluas wala tamna'uhu dan tidak melarangnya walidza qalu maka dengan demikian para ulama berkata anna liqira'ati sahihati arkanan hiya bagi bacaan yang sahih itu ada beberapa rukun yaitu yang pertama antakuna muwafaqatan liwajhi min wujuhi lughatil arabiyyah pertama harus sesuai dengan satu aspek dari aspek-aspek bahasa Arab. Yang kedua, antakuna muwafaqatan li rasmi ahadil masahifa usmaniyah. Harus sesuai dengan cara penulisan mushaf Utsmani. Yang ketiga, an yasiha isnadaha ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yang sahih sanadnya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi tariqi yaqini dengan jalan yakin mutawatir la yahtamilu syak yang tidak mengandung keraguan-raguan wa hadhihi dawabit dan ketentuan ini nazamaha sahibu thayyibatin nasri dan ketentuan ini dinazamkan oleh pemilik kitab Thayyibatin Nasr. Faqala dikatakan dalam kitabnya wa qulu ma waqafa wajha nahwi dan setiap yang sesuai dengan aspek nahwu wa kana li rasmi ihtimalan yahwi dan keadaan tulisannya itu sesuai mengandung apa yang diharapkan wasoha isnadan uhwal Quran dan sahih sanadnya benar sanadnya itu Quran fahadhihi salasatul arkan maka ini adalah 3 rukun yang tadi wa qauluhu ta'ala dan firman Allah ta'ala sebagai contoh yang lain itu firman Allah dalam surat Al-A'raf qala azabi usibu bihi man asya hadhihi hiya qiraatu Hafs ayat ini itu qiraat Hafs yaitu qala azabi berkata Allah berfirman azabku akan aku sampaikan usibu terkena bihi dengannya man asya'a kepada yang aku kehendaki hadhihi hiya qiraatu Hafs ini adalah qiraah Hafs wa qara al-Hasan dan al-Hasan membacanya qala azabi usibu bihi man asaa kalau tadi pakai sya ini sin sahihun benar anna kalimata bahwasanya kalimat asaa wahia min isaati dari isaah yang artinya kejahatan fiha mulhizun akhar lil makna yang padanya ada nuansa lain dari makna lakin qiraatul ukhra lam tub'id bil makna akan tetapi qiraah yang lain tidak menjauhi makna wa ala dzalika fakalimatu fatabayyanu tuqra'u maratan fatasabbatu wa maratan tuqra'u fatabayyanu kalimat fatabayyanu kadang-kadang dibaca fatasabatu kadang-kadang dibaca fatabayyanu sawa'un fi hadhil ayah allati nahnu bisadadiha sama dengan ayat yang sedang kita bicarakan au fil ayatil lati yaqulu fihal haqqu atau pada ayat yang lain
Allah berfirman, in ja'akum fasikum binaba'in fatabayyanu. Jika datang kepada kalian seorang fasik dengan membawa berita, maka telitilah kebenarannya. Wa tabayyun, maka tabayyun al-qasdu minhu tasabbut. Meneliti itu tujuannya, maksudnya itu tasabbut, kepastian. Wa tabayyun yaqtadi adz-dzaka'a wal fatanata. Dan tabayun itu menuntut adanya kepintaran dan kecerdasan. Fayara malamiha iman, dan melihat ciri-ciri keimanan. Man alqa ilaihi bisalam, kepada orang yang mengatakan kepadanya salam. Wala taqulu liman alqa ilaikumus salam, dan janganlah kamu mengatakan kepada orang yang mengucapkan salam kepadamu, yang kesananya ayatnya itu lasta mu'minan, kamu itu tidak beriman. Fal muslimu, maka orang muslim, yajibu, wajib, an yuftina, untuk berpikir cerdas, kaila ya'khudhu insanan, supaya tidak memperlakukan manusia bisyubuhat, dengan prasangka yang samar, dengan dasar yang samar. Lidzalik, dengan demikian, najidu nabiyya, kita dapati Nabi sallallahu alaihi wasallam yahzamul amra ma'a Usamah bin Zaid. Nabi sallallahu alaihi wasallam menegaskan urusan kepada Usamah bin Zaid, alladzi qatala wahidan, yang membunuh seseorang, ba'da an a'lana hadzal wahidu islamahu, yang dia itu setelah dia mengumumkan, mengiklankan bahwa dia itu Islam. Faqala lahu, maka dikatakan maka berkata padanya an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Nabi sallallahu alaihi wasallam, fa kaifa bila ilaha illallah, maka bagaimana pendapatmu tentang la ilaha illallah? Hal syaqaqta an qalbihi, apakah engkau telah membelah hatinya? Wa yaqulu Usamatu li rasuli, maka Usamah berkata kepada Rasulullah, laqad qala syahadata, sungguh dia mengatakan syahadat, liyuhmiya nafsahu minal mauti, untuk melindungi dirinya dari kematian. Wa takunul ijabata, dan jawabannya, hal syaqaqta qalbahu fa arafta, apakah kamu telah membelah hatinya dan kamu mengetahuinya? Fa kaifa bila ilaha illallah, maka bagaimana pendapatmu tentang la ilaha illallah? Fal qawlu la ilaha illallah hurumatun, maka ucapan la ilaha illallah mengharamkan. Wa qad rawa anna alladhi nazalat fihi hadhihi al-ayah huwa Muhallim bin Jasamah, dan sungguh meriwayatkan bahwa turunnya ayat ini ialah Muhallim bin Jasamah. Wa qala ba'duhum, dan berkata juga yang lainnya Usamah bin Zaid. Wa qila ghairu dzalik, dan yang lainnya juga berkatanya ghairu dzalik, yang lainnya. Wa an ibni Abbas, dan dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, semoga Allah meridai kepada keduanya, wala taqulu liman alqa ilaikumus salama lasta mu'minan, dan janganlah kamu mengatakan kepada orang yang mengucapkan salam kepadamu, lasta mu'minan, kamu bukan orang mukmin. Wa qala, dan berkata, kana rajulun fi ghanimatin lahu falahiqahul muslimuna, ada seorang laki-laki yang memiliki potensi ghanimah, falahiqahul muslimuna, yang maka orang muslim berhasil mendapatinya. Faqala assalamu alaikum, laki-laki itu berkata assalamu alaikum. Faqataluhu, dan orang-orang muslim membunuhnya. Wa akhadhu ghanimatahu, dan mengambil ghanimahnya.
fa anzalallahu fi dzalika, maka Allah Subhanahu wa taala menurunkan tentang itu, wala taqulu liman alqa ilaikumus salama lasta mu'minan. Wa ahlul ilmi, dan ahli ilmu, billahi, karena Allah, yaquluna, mereka berkata, najatu alfi kafirin khairun min qatli mu'minin wahidin bighairi haqqin, selamatnya 1000 kafir lebih baik dari terbunuhnya seorang mukmin tanpa hak. Ditegaskan deui makna fatabayanu sareng fatasabatu walaupun sepakat wirehing anu baku di ausna fatabayanu, tapi makna tasabatu niatan betapa mesti hati-hatinya ketika menilai syahadat orang lain atau ucapan salam orang lain. Jangan dengan persepsi sendiri mengatakan bahwa itu hanya sekedar menghindar dari pembunuhan. Itu terjadi pada Usamah bin Zaid, terjadi pada Muhalim yang kita baca kemarin. Keduanya, Usamah dan Muhalim, membunuh orang yang sudah mengatakan la ilaha illallah, walaupun motifnya berbeda. Kalau Usamah kan memang ketidaktahuan, pemahaman belum sampai. Sedangkan Muhalim kemarin sudah digambarkan ada motif mencari harta. Kemudian kasus berikutnya barusan dalam riwayat Al-Bazzar, Qatadah juga melakukan hal yang sama. Motifnya juga sama, karena menghendaki ghanimah. Maka semuanya dicela oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Hargai syahadat orang lain. Apapun yang terjadi, dia jadi haram darahnya, dia jadi haram hartanya, haram mengganggunya. Itu yang ditandaskan oleh Syekh Asy'ari. Seperti betapa pentingnya tabayanu dan tasabatu, seperti itu penting kita mengendalikan diri. Harus disertai dengan keikhlasan, harus disertai dengan kejernihan berpikir tadi, al-patona, ad-daqqa, kemudian dengan hati nurani. Orang yang sudah la ilaha illallah atau syahadat atau mengucapkan salam, cintailah mereka. Apapun yang terjadi, yang kita tulis, yang kita catat adalah omongannya, ucapannya, cukup menjadi jaminan kita. Jangan menyederhanakan masalah itu dengan pikiran bahwa mereka melakukan itu karena ingin bebas dari pembunuhan. Itu salah sama sekali. Hargailah syahadat orang lain. Bahkan ada seorang sahabat, Abu Dzar, wa in zana wa in saroko, bagaimana kalau pernah mencuri dan pernah berzina? Nya eta nu dihampura teh. Barang siapa yang mengucapkan la ilaha illallah akan masuk surga. Kemudian Abu Dzar berkata, bagaimana kalau pernah mencuri? Bagaimana kalau pernah berzina? Nya eta nu dihampura teh. Itulah awisna mahana syahadat. Sampai disampaikan tadi sering kurang disimpulkan langkung sederhana, namun bahasa para ulama langkung panjang. Najatu alfi kafirin khairum min qatli mu'minin wahidin bi ghairi haqqin. Memberikan peluang hidup bagi 1000 kafir lebih baik daripada membunuh seorang mukmin tanpa hak. Jadi bahasa orang sederhana naon, leuheung keneh teu ngahukum nu kudu dihukum, tibatan
salah ngahukum. Leheung keneh salah teu ngahukum. Tibatan salah ngahukum. Salah teu ngahukum lantaran kita pertimbangan yang sangat hati-hati. Leheung keneh salah teu ngahukum. Tibatan salah ngahukum. Dalam bahasa para ulama, menyelamatkan 1000 kafir lebih baik daripada membunuh 1 orang mukmin tanpa hak. Ya kan teraskan juga. Mohon enggak teraskan. Wa jaa fi ba'di riwayati, ada dalam sebagian riwayat akhar yang lain, riwayati ukhra, riwayat yang lain, annahu itu adalah al-Miqdad, yaitu Miqdad. Wa dzalika fiha rawahul Bazzar, itu ada dalam riwayat Al-Bazzar bisanadihi an Ibni Abbas, dengan sanad dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, semoga Allah meridhai kepada keduanya, qala, berkata, ba'atsa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sariyatan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengutus satu ekspedisi, fiha al-Miqdad, yang padanya ada Miqdad bin Aswad, Miqdad bin Aswad. Falamma ataul qauma, maka ketika sampai pada satu kaum, wajaduhum, mendapati mereka qad tafarraqu, telah bercerai-berai, wa baqiya, tersisa, rajulun lahu malan katsiran lam yabroh, tersisa seorang laki-laki yang memiliki harta yang banyak, lam yabroh, yang tidak kabur. Faqala, dan berkata, asyhadu alla ilaha illallah, dan laki-laki itu berkata syahadat, asyhadu alla ilaha illallah. Wa ahwa ilaihil Miqdad faqatalahu, Miqdad memiliki kecenderungan ingin, faqatalahu, maka Miqdad membunuhnya. Faqala lahu rajulun min ashabihi, maka berkata padanya seorang laki-laki dari sahabatnya, aqatalta rajulan syahida an la ilaha illallah. Sahabatnya ini berkata kepada Miqdad, kenapa engkau membunuh seorang laki-laki yang bersaksi bahwa tidak ada Tuhan selain Allah? Wallahi, demi Allah, la udzakkiranna, aku akan sampaikan, zalika itu, li Nabi sallallahu alaihi wasallam, kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Falamma qadimu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, maka ketika pulang ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qalu ya Rasulullah, berkata ya Rasulullah, wahai Rasulullah, inna rajulan syahida an la ilaha illallah, sesungguhnya seorang laki-laki bersaksi bahwa tidak ada Tuhan selain Allah. Faqatalahul Miqdad, maka Miqdad membunuhnya. Faqala, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata, ud'u li Miqdad, panggil kepadaku Miqdad. Ya Miqdad, aqatalta rajulan, wahai Miqdad, apakah engkau membunuh seorang laki-laki yaqulu la ilaha illallah, yang mengucapkan la ilaha illallah? Fakaifa laka bila ilaha illallah gadan, maka bagaimana pendapatmu tentang la ilaha illallah besok di hari akhir? Qala fa anzalallahu ya ayyuhalladzina amanu idza darabtum fi sabilillah, maka Allah Subhanahu wa taala menurunkan ayat ya ayyuhalladzina amanu idza darabtum fi sabilillah. Upami urang sadaya maos Al-Qur'an laja ngapalkeun eta ayat sakamampuan urang sadaya, eta teh henteu sederhana. Urang nuju mengabadikan Al-Qur'an. Naha hikmah seueur nu apal, jadi moal tiasa diganggu, moal tiasa dipalsukeun, da loba nu apal. Langkung seueur nu apal, langkung seta dipalsukeun. Lamun teh mah aya ieu teh mah sadaya jami anu niat rek ngarobah Fatihah tiasa moal. Tidak mungkin, karena semua hafal.
eueuh sahurup wae urang kuningan. Teu aya upami aya anu niat ngarobi sabihis kapenak moal. Kapenak da urang apal. Aya nu bade ngarobi Al-Baqarah kapenak moal. Kapenak na urang teu apal, apan putra urang arapal. Tah ieu teh iman sadaya mapaden semangat ka para putra kanggo menghafal semaksimal mungkin. Eta teh sanes sederhana mengabadikan Al-Qur'an seperti digambarkeun dina Al-Qur'an. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidun. Inna saestuna kami nahnu taukid kami Gusti Allah nazalna dzikra ngalungsurkeun Al-Qur'an dzikra peringatan wa inna lahu sedang kami anu pikeun eta Qur'an lahafiduna anu bakal ngariksana. Para ulama ngahulang merenung hafidun pan Allah mah hiji. Inna nahnu nama li ta'zim seueur dina ayat seperti itu bahasa urang oge untuk ta'zim menahnukan kita, jangan terlalu sering mensayakan diri. Allah oge tidak selamanya mensayakan, tapi berkaitan sareng penciptaan namanya saya, tapi keberkahan nahnu gitu. Allah ge kantanan urang. Wang itu karena masalah tadi nahnu ngariksa bentukna lahafidun pada Allah menyalira. Maksudna iwati maksud jami nu jadi wasilah anjeuna. Jika hujan lungsur tapi nalika berkah akhrajna samarat akhrajna anzala mufrad akhrajna jama. Naon margina lungsurna hujan berkah. Jadi wujudna berkah. Pan kada aya nu macu, kada aya nu bercocok tanam, kada aya nu ngatur cai tah patani, nu ngatur teh jadi wasilah Allah Subhanahu wa taala. Nya kitu deui Al-Qur'an. Allah ngariksana tapi kada aya nu janten wasilahna. Mudah-mudahan urang sadaya sakamampuan masing-masing dina sudut masing-masing dina peran masing-masing dina tujuan sami insyaallah kagungan pahala anu sami. Lajeng terakhir namanya peringatan hargai syahadat orang lain. Biasana naon ngarobah teh niat harta. Eta jadi bahaya teh. Nu sakapeung mengabaikan penghargaan kepada syahadat orang lain. Maka dikafirkeun kabita ku harta napan seperti itu. Sampai sekarang seperti begitu. Eta margina kasusnya tidak satu di zaman Rasul oge. Kasus tidak satu. Berarti gogoda manusia dalam hal menghargai syahadat orang lain adalah kepentingan harta gonima sareng sajabina eta teh tiasa ditinggal di kajian seperti itu. Banyak kelompok-kelompok anu seperti itu mengharamkan utus pamadegan. Naon tujuanna? Sabenerna mah hayang nyokot hartana. Sabab lamun darahna halal, hartana halal. Teu kada disebatkeun kelompok mana, tapi orang tiasa gampang pikeun ngambil contoh eta menghalalkan orang lain walaupun sama-sama muslim lantaran teu sapamadegan. Naon tujuanna? Eta harta sareng kekuasaan eta biasana. Berarti masalah sakitu nu kahaturkeun, mudah-mudahan insyaallah setiap langkah ngangkat derajat, setiap langkah menghapus dosa. Mudah-mudahan urang sadayana diistiqomahkeun dina jalan Allah Subhanahu wa taala. Urang yakin mudah-mudahan anu dipidama ku urang sadaya janten jaminan Allah kanggo ngaraksa ngariksa urang sadaya. Mudah-mudahan harapan urang sadaya
sakumaha alitna ikhtiar urang janten wasilah urang biasa ngaraksa ngadiksa Islam Al-Qur'an sareng as-sunnah dugi ka dintenan kiamat oge urang ngaharap mudah-mudahan para putra urang sadaya pelanjut urang sadaya kagungan semangat nu langkung ageng tibatan urang sadaya naon margina tantangan zaman semakin berat semakin jauh dari sumber tantanganna semakin abot. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa afu minkum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.